Ten kokot ide v protismere. Dobrý deň, cestná kontrola. Poprosím občiansky, vodický preukaz a technický preukaz od vozidla. Jak to, že ideš proti smere? I'm English. I don't understand you. Ježiš Mária, nerozumiem ani hovno. Laci, poď sem. To sú Angličani. Oni nevedia po slovensky. How are you? All right. How are you? Ja sa mám dobre. Počúvaj ma sem. North, left side, right side. OK? OK? Yes. Okay. Sorry. Yes. I'm sorry. Yes. Okay. No. Okay.